Hello, mipite ho, avelin kahin lemkit uvin, tunia hi ahile, a tutorial tabanga, hiche von kahin khui dan nu hi, kahin vetsah nom u ahin, hiti koi ahile vang akihepon, kahin kah le hina design chu, hiche hi iti hung soh am, hitia hi koi ahile chun akihepon, hiche kahin princess cut iti ho chu ahin, ahivanga chu mi jouse avon khui dan kibang lou ding ahin, nangho khui dan toh keiho khui dan jong hung kikhe maithei, hijongle ana hethem u hitin, hiche chu kahin khui dan ho chu achom lam tah in ana ve u hitin, hiche masanga chun hiche hi a design itobang ham chu kahin vetsah diu ahi. Hiche hi a size vang kei dinga themkhat a loose le min akitoh jep pon, tight le chun chulai ho jong hi phate kihedoh ding ahin, phate vang chun akihe tapon. Hiche. Kanung lang ho jong khu von kakhui nau achot lha jingin, neina hethem uvin lang ti hi ti hi. Angong hi. Angong hi chulai. Chulai hi khat hung a, chulai a chu kihap ma. Tia songkhol ho hi angong abeh louva ahile, hitia ikun tengle amelse jin. Hitia hi abeh chan ahile, hiti ikun jongle, angong len jongle amelse ji lou na. Kei dinga alet jep jeh a chu chulang hi apal jeh a chu hitia hi um ahin, apal hi eima dei chan chan ahin. Tun kakhui dan ho chu ana ve u hitin. Hiche masanga chu von khat le ni kahin vetsah diu ahi. Chuta hin kahin vetsah nom un ahin. Nampona khat vang um nalai, nampona chu hiche ho khui ina vetkhop diu tavang khe, hiche kei dinga themkhat tight jep. Chu. Thei ding nam khe, anung lang chen ka. Hiche hin, chulai hi themkhat bohdoh a. Chulang apal te mama. Alai vang chu, angle chu. Ka camera tunna chu thim thim e. Angong chulai tia hung a. Chingong hoi tulai hi halaksa de. Hiche thum hi kahin vetsah nom ahin, tun akang kakhui dan chu na ve tau te. Hiche hi anung lang di. A design umna lang ho khu ahi ahile vang chu newspaper a kikat ji ahin, aban le hiche hi chalk hi akang akimangin video vang hin akihe thei pon, ajeh chu von kang ho ahi akang iman louva ahile chalk hi asuhmang ha ajeh neocha cha. Chulai a kihou, chulai a line. Hiche toh, hiche hi line hitia hi kikai ji ahi. Tua hiche pen hi ahi ahile, anung lang di ahin. Hiche chalk ho akiman, chalk hi akang kaman jeh uva hin akihe thei pon, chulai a line kikai chu hi ahin, ajeh chu akang a hi chalk wai iman louva ahile asuhmang ahah in, hijeh a chu akang kahin man u ahin. Hiche small size a ding ahin, hiche tua pen hi ahi ahile a full length ahin, a full length hi alhangpi a 18 ahin, 18 a kila jin, ahivanga chu koi tabang achom dei, asao dei ama comfort dungjuiya chu hi ji ahi, ahivanga normal a hi 18. Aban le chulang, chulai a valdoh chu, chu ho pen hi chain kitona ding ahin. Chulai a aval akikoi ji pen hi akilhepna ho ding, aban teng le 1 inch ho hi extra a allowance kapeh jiu ahi. Tua pen hi le a shoulder hung hi di ahin. A shoulder a hi small size a hi 7 ho kila ji ahin. Color dang a jong kahin bol ding u ahin, kasei banga chu akang hi white, chalk white iman louva ahile kihe thei lou, a chalk hi suhmang ha aji val. Body length figure umna chan. A body length figure umna hi chan khu ahin, chulai khu ahin. Chulai, cha kikhatna khu figure umna. Tua kikai pen hi figure umna. Cho color dang hile kithei dia ahivanga. Color dang hile kithei. Color dang a, color dang ahi teng le achoh kihe a jong kahin bol diu ahi. Aban le von ikhui, von kikhui ho hi allowance ipe ahile apha in, ajeh chu mi khat khat abang kom athao, athao phat, aban le hung gon phat um hijeh in, keiho hin von kakhui jouseu hi 1 inch a allowance kapeh soh kei jiu ahi. Aban le tua hi kiche ding ta. Hiche tua, chalk nga line akikai ho sese chu. Hitia hi che lha ding a, ahin a piece ding. Chulai pen hi a piece che ahi. Kasei banga chu kimu vang chu kimu chen be lou ding ahin. Hivanga chu von akang a hi chalk akang iman lou ahile asuhmang khoh ha ha ji, mial se ji in ti jeh a chu a chalk akang kaman jiu ahin. Hiche design akikhui dan chu kahin vetsah nom jeh uva chu akang hijongle kahin bol ahin, aban lang teng le, aban lang teng le color dang ho a jong ina bol diu ahi. Hiche lai ka akhuti le angong ho khat ho hung ding te. Tua kikat pen hi ahi ahile princess cut chu ahin, ahivanga mi chun mi jouse akhui dan kibang lou ding ahin, hitia hi kabol jiu ahin. Newspaper a chu kibol le phatecha chu kicheh ding ahin, nikhat, beginners ho mong mong dinga newspaper a jong kahin cut uva kahin bol diu ahi. Hiche an, anung lang ding ahin, ama lang ding ahi teng le a design ho newspaper a kahin bol diu ahin, hiche ho jong chu ana vekhom u hite. Hitia bon a kibol a, aban teng le hiche hi hin kikat lha ding, aban teng le ama lang ho chu hin kibol ding, aban ho, aban ban a chung um ding hite. Chulai hi tua kidraw pen hi ahi ahile ajah anoi kah. Von khuisa ho vang chun chalk akang hijongle chun ihet them ding u ahin, ahivanga chu beginners ho dinga vang chu themkhat akimu chen poi na, ha isah jep ding u ahin, kasei banga chu nikhat phatea kahin bol kit diu ahi. Hiche allowance kipehna ho, ikhatna ding ho. Aban teng cha a kimark sese hi ikat lhah le ahitai. Tua hin kikat pen chu hiche ahitan, akikat chai princess cut chu hiche ahin, hiche hi anung lang ding, ama lang ding kahin kat kit diu ahi. Hiche hi ama lang ahin, ama a body shape chu ahin, hiche hi piece cut na pat na umbrella iti hung che am chu kahin vetsah nom jeh uva chu, hiche newspaper a kahin che ahin, newspaper a che louva jong direct pon a che thei ahin, ahivanga chu newspaper a iche ahile themkhat ki clear jep ding ham tia chu tia hi kahin draw u ahi. Hiche tua piece cut ding pen chu. Hiche teni hi umbrella pa chu, pon a iche teng ule na hap tau hite. Hiche teni hi ding te. Amasapen a hi pon hi tia hi dan ni a lhep ding, aban teng le iron tah ding. Iron hi direct ama a pon a itah ahile aval jin, tui themkhat ichap ma itah ahile aval ho khat ho kho um ji lou ahi. Newspaper a akikat pen chu hi, tua hi, hiche shape dungjuia kat ding ahin, ala tah a kikoi louna hi, alai tah a kikoi louna hi ahi ahile both side a umbrella hung che ding ahi jeh a chu hiche alai tah a hung kikoi ahi. Body shape chu ti. A body shape chu hitia hi kila ahin, chilai tah hi ahile a waist ahin, a waist a pat na hi umbrella hung che ding. Chuti hi. Hiche hi a waist a pat na a full length gei ahin, hiche 5 ahin, umbrella chesah ding chu hitia khu, hiche 5 ahile, tia khu 5 a, aban ban a hitia khu che ding, Ha umbrella ding idei ahile ha lah ding, iha deilou ahile ha, eima dei dungjuia chu hitia khu a waist a patna a full length gei ilahna chu hitia khu lah ding, aban le khat lang jong hitia khu um ding, ban teng le ihin cut na hile umbrella chu design chu hung kisoh ding hite. Hiche a kidraw jou chu, tua ahin kidraw chu hiche hi ahitan, angong shape pa vang khu kikat lou lai. Hiche ama lang ding. Hiche ama lang full a chu ahitai, hiche teni hi ihin jop ma hile ama lang chu hung kisoh ding ta. Angong ho vang kichep lou lai. Hiche piece ho sese chu akijop mat soh tan, hiche ama lang ding ahin, a design ho chu umlou lai, lock ho jong kibol lou, iron jong kibol lou lai ahin. Hiche ajo a atum tum a kichep lha ho chu hitia hi kijop matna, aban teng le hiche jouva hi lock ho, overlock ho bol a, aban le design ho hin sem ding ahi. Hiche hi anung langa ding, hiche laiya hi chain hin pa, hin to ding ahi a. Hiche hi a design ding, ama lai kah a, achom lai kah a chu. Hiche chu hi ding. Tia hi pin a, akilhep dungjuia hi pin a kil ding, aban teng le hiche a lha a hin khui mat ding. Hiche a design kisepna pen hi ama lang chu akikhui chai teng le, a piece cut ho jouse chu abon a ito chai teng le, hiche chu anoi kipansa a design hi. Ama size dungjuia kisem chu. Hiche ajo a kilhep chu, hiche hi tan hiche ama atahsa pon toh kihin khui mat ahitan, ban teng hiche lai aval sese hi chelhah ding, hiche design ho hi a teng le bep kihe ji ahin. Hiche ahin, ban kasei banga chu hiche ho sese hin kichep lha ding, aban teng le atahsa ho, anung lang ho toh hin kijop mat ding ahi. Adihtah chu hile mannequin a kikhui ji, a design ho kisem ji ahin, ahivanga koi po akipan thah ho mannequin a, mannequin neilou itam, atam ding katahsan in, akipan thah tiltil ho dinga mannequin ho ga kilamdoh chu ahah in, hiti jeh a chu mannequin jaolouva jong hitia hin akibol thei e ti chu kahin vetsah u ahin, adihdol tah chu hile mannequin a koiya hiche a pat na chu a design jouse hi kisem ji ahi. Hiche hi tan video abula pat achaichan ahin vetpeh ho jouse nachung uva avelin kipa thu kahin sei kit e.